Kakabsat. Nya mo dagiti kabalay kon kakabsat. Di ka muno apay. Nung barbaro tawong kakabsat kakita inyo itsura inda kakabsat ne. Nakamulunglung da. Kita inyo di inang ko kakabsat ne oh. Nakamulunglung da. Madandanagan na kakabsat neta ne. Handa pa agkiray no duduma. Nakamulunglung latta. Handa pulos makatungtong kakabsat. Ang ko pulos makatungtong isulat at taypay. Bigat. Nalpas-kalpasan na ati baro tawong kakabsat ka. Nakamulunglung aming nga kabalay ko. Kasano mo ngamin kakabsat na amuha, kada ngamin na pa nagsingir tatay ditoy. Kada na pa nagsingir tatay do utang kakabsat, amin mo nga yung nga handami ko naggapu utang, singsingirindan. Apay ngamin nga kastati Pilipino, nagbarayuboy, naggastaw, one day millionaire. Pay sa aldaw nga milyonaryo nga kunada, nakamulong lang dagitoy kabalay ko, madandanagan na nakamulong damulatan kakabsat. Nga anang. Ang nagkukutin kakabsat. Nakamulong lang dan kalpasan ti baratawon. Kakasano mo nga men. Adi ko may sabulan nga allowance, may sabulan nga budget ko. Inhanda da lang ti may saldaw. Utang pa'y kakabsat. Anda pulos makatungtungan na ako. Kakabsat, anya agas na tikastoy. Nakamulong lang dagi ti kabalay ko na i-comment yung man na. Kita nyo man itsurawan da na. Dagsingsingir utang kanya. Dagkaawanan da masingir pulos ta nakamulong lang damat. Namin gusto yung mga titao, may kakabsat. Basta namin ti Pilipino, barayuboy naggasto kakabsat. May saal daw nga milyonaryaw. Adi makabulan to mga nga budget ka, ang gasto da lang ti may saal daw kakabsat, inhanda da. Naghahanda da ti kwa, nakadadungan handa kakabsat ka. Utang mo nga yung kita nyo kay ni Karin kakabsat, ipakita ka niya yun. Nakamulong-long mo laang, kupulos makasangtong, kupulos makatungtong na sayat lagi di kabalay ko ne. Wapa, di ka moram-moram hidik, tapos siya may stress kakabsat. Kalpasan ti baruta wow, nakamulong lang ti tao ti kabalay ko, nakamulong lang aming ti kabalay ko. May saldaw dan to mga mga milyonaryaw. Adi makabulan to mga mingal allowance daka may saal daw dalang nga ginasto kakabsat. Kapandan to mga mingal agatang dagita prutas nga agbalor iti 1.5 13 nga prutas agbalor ti 2 1.5 awanay utang pay ngayam at dapat agsingsingir. Barbaro tawon at agsingsingir kanyada nakamulong da kakabsat di kamuno niya paramidik kanyada. Comment yun, kakabsat na ito. Dagiti kabalay ko pa nakamulong-mulong. Baka siya tisingirin da dagi utang da. Pay ngamin kasati Pilipino, baraw yuboy nga gasto, one day millionaire. May saldaw dalang nga inhanda. Utang pa, may saldaw dalang nga inhanda. Adi makabulan nga allowance, makabulan nga budget na minsan aldaw lang nga inhanda dalang ti may saldaw. One day millionaire, nakamuling lang dami nan kakabsat. Di ka wow. Ang Karen, naang kupulos makatungtong iso na kakabsat. Karen, ang babagti na di ka balay kong kakabsat.